Diario al Garese di tutti i miei pensamenti di Francesco e Masia Per chi è felice una vita entera è massa culta Diversamente per chi è infelice solamente un dia è una eternità Buon dia e bentrovati a voi, 8 di giurio al 2022 Ci sono tutti ascoltatori di CatalanTV e Facebook Los santos del dia, Sants, Aquila e Priscilla Marit e Muglia Ella era un giurio e Priscilla era una romana Si erano convalti al cristianismo Erano assai legati a San Paolo Collaboratori del Sants per la diffusione del Vangeli Da Roma venivano cacciati, dell'imperatore Claudio maratonano all'anno 57 Come tra i balfi avevano tisciti della terra Per questo sono i padroni dei fabbricanti della terra per i tendi Locanti della Sibilla Entra le tradizioni popolari che l'Alghiette ha in comune con i paesi catalans Una delle più interessanti, probabilmente la più antica, è Locanti della Sibilla O meno conosciuta all'Alghiette come il segnal del giurisci S'accanta nella cattedrale la nit di Naral Prima di la missa del Gall Annuncia l'avanguardia del Crist al mondo Per il dia del giurisci universal Lo test che s'accanta all'Alghiette è stato ascrivito Il 1820 del canon gialgaris Antoni Michele Urjas Ora è patrimonio cultural immaterial dell'umanità Poesia Poesia La volent dedicarla a una compagnona Anna, Forza Anna È l'ora di Ivan Manluschi adattament a Alghiette Ora è l'ora È l'ora di fer lo che ti agrara Non guardi la mano, faci allungare davanti a tu la carovana di sommi tripigati Non guardi Non guardi Per la propria vita Non guardi la vita Non guardi la vita Non guardi la vita E non guardi la vita E della tua energia Se il tuo sogno è bello Non guardi la vita Non guardi la vita Non guardi la vita Non guardi la vita E la vita E la vita Non guardi la vita Non guardi la vita Non guardi la vita E la vita Non guardi la vita E la vita Non guardi la vita Non guardi la vita Ma è normale Ma è normale E umà Diversamente È stupido E credo Non puoi essere sempre fatti Invincibili Indistruttibili La verità È che manate ascoltare La state d'animo També Quando fa mal E non sai che Pareci forte Solamente Perché L'altro stadio Che tende a curare Depressa Delle Tuas ferite La verità È che Se la vita Voi prurare Lo poti fare Perché E' fatta E' fatta E' fatta E' fatta E' fatta Nella sua Antaresa La città Del Fè Paltideu La multa E' lo vie La cultura Della vigna E' la produzione Del vie Comenzano Seguramente Anedate Preistorica Si sape Che I Che Tannivano Vinias Cultivare Donde Se Podiamo afirmare Que la viticultura E' la Més antiga Della Cultivazione Locale L'Uraim Abra Dominava Lo paisaggio Della Campagna Sudeste Della Alguia Fins Al 700 Della Savoyas Nel 900 Sono stati Los dinamis Empresari A reinventar La viticultura Algaresa Isalda Amma Un tipo De raim Estudiata Posta Pels Climas Sez A voi Se la mosca E' una realtà Amma 500 hectares Nellas campanhas Della Alguia Esa dimensións Europeas Lusos vinci Torbats Son celebras En todo el mundo A voi Prodúes también Lo gustoso Licor de multa Fettamos los frutos De esta planta Una icona Della Saldegna Tanim también La cantina Social Santa Maria La Palma Reunisce Las producciones De Santanal De patitas Empresas Vinícolas Del área De la bonifica Della Norra Hemos una superficie Total Cultivada De 60 hectares Parabas Parabas De la nuestra lengua Ban L'entrar Amici De la agua Para bañar Esempra Me he feito un ban De agua Carenta També Les sorpresas També Involuntariamente De una descarrega De agua Esempra Ha probado Mientras que era Al carrera E me ha tocado Un bel ban Es también El lugar donde Estaban Los condamnados Para eso Una vez Dígan Que está tanque En el ban Si es un dirincuente Se escriba Ban Y se pronuncia Ban Proverbios No sé que es lo salpente En casa Se dio a la persona Que paga mal Y ama ingratitud Un altra Es molte Lo demonio Y es nato Lo filo Vol diura Curati mal No ve un altro Lo demonio No es así feo Con lo pintem Para aquellos Que asaggiremos Y timen Senza Monera No se canta Missa Praticamente No se Fares False con una mala Monera Sabido Un amico Ipocrita Y dobra Y dobra Paldonau Eran de mesa Saigo con la chura Para que Feva la tavanera E tariva Sempre a vivo Era també Una dona De corbó Para que Mes de una vaga A data beura Aquí no taniva La monera Per torcer Xa Giuseppina La Massaieta E per Svejovas E la amatés De Eva De esta Mamai Giuseppina Reagraciendo Se los escoltaronse De Facebook Y CatalanTV Amos Eura Felicitat